kedo nangji. Kedo. Lake ju kedamtang KAAC, Karbi Anglong Autonomous Council a-election lake illegal, lake aron ateng pen le kedo kali, panchayat aron pen dorong. Ilitum aphan Jila Parishad nangpinchongrong. Lapusi nelitum lake oppose lo, lapen ke la aphuthak ta election ahut alanglitum proxy voting, amonit anut kaprek amonit atum aphan voting, vote kepiji amonit atum papevang longle si alanglitum aphan thersi akaprek amonit atum BJP atum vote pivaret. Lapen along pen ke ketheng kechok pen, dak Bithung ke ketheng kechok pen si dak alanglitum gundagiri pensi vote chepehailo, election chepehailo. Lake illegal, lake. Lake monit atum aning kehang pen le labangso election kehai kali alanglitum. Election ke monit atum aning kehang pensi pehai nangji. Seta lake monit atum aning kehang pen kali. Lapusi nelitum election ako fresh akimi la Sixth Schedule aron ateng pen dothuvek nangji pusi nelitum ako pini kademand. Lapen la election, re-election dothu thetik ke nelitum chesongbomjilang. Jat tame nelitum muthe ingsamjin pensi election aphan nelitum chesongji. Lahelo. Lapen la along Angtong Ingti aphan ta pejok serak not pusi ilitum High Court aphan choningrilo. Athema non ke High Court alongsi do. High Court aphan ke lake ilitum kachoningri advocate pen aron ateng pen pete hadak abang ke chokche lake. Ilitum hangjo le haladak abang ke keme kali. Procession pen dharna pen le keme kali hadak abang ke, la abang ke. Aron ateng pensi non nelitum klemlo, advocate atum chedanlo hadak, Arkoi Ingti Kathar atum, Sarlongki Ingti atum, advocate, High Court advocate atum chedanbomlo hadak. Lapen ha Guwahati lake dak kali, Karbi Anglong arlo kali lake, ha Guwahati High Court along. Haladaksi chedanlo. Kejokji aphan. Ning thelo, High Court pen pejok longpo pusi. Non het nelitum ako arjuthulo. Neliphan abang ke kerek nangka-arrest ji puke neliphan. Amat Angtong Ingti aphan arrest ponrong. Lapen atumi dik het ta police neliphan nanghang. Non ako charge sheet neliphan nangpithuji pu. Lapen pini het ta arjulong. Leader bai over, mane over bridge si lampo. Lalo tovar kengkeng. Ha DFO office pen ha council member atum ahem an pusi pu. Lake abinong ke lake bidi kanglim lake. Bongo Sena RSS atum abidi kanglim. Abidi kanglim ke lake hala Rongpharpi Nokbe, akumlin, lapen apark, lapen Semson Sing Ingti akumlin, lapen apark anta kapethek longledetji, kapaterek-etji aphansi ilitum mo aphi anta, mo aphi a-ove anta, la kapachikimo longledetji, ladak pen ilitum ining kethe, ining angthin kachepethe akam kapeklem kamatha, kapamatha longledetji, lapen kapeklem longledetji aphansi lake keklem. Ingraji pen ke to prevent them to draw their courage aning angthin kachepethe, kapatengkai, athema ilitum Semson Sing Ingti katengkai abanglo, lapen Rongpharpi Nokbe katengkai abanglo, alanglitum ason itum ta tengkai nang pu kapachipu longledetji aphansi, alanglitum la kumlin katerekji aphansi kabor-i. Terekre seta papethek longledetji, monit atum angno papedodedet nangpo aphansi labangso overbridge kaselam. APHLC pen ke lapen Karbi arat ake-ong atum ke lake oppose lo. Lahelo, pini lata netum ningje pondetlo. Pini jasemet ke seta la re-election dovek nangji labang helo netum pini ke. Lapen re-election kedoji aphan ke nelitum jail bharo tame jat tame ning ingsamjin pen netum lake klemvekji. Lahenlo.